positions, your name stands above them all. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above them all. Above all thrones and dominions, all powers and positions, your name stands above them all. And the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy, holy forever. Hear your people sing, hear your people sing, holy to the King of Kings, holy, you will always be, holy, holy forever. You will always be, you will always be, holy, holy forever. You will always be, you will always be, holy, holy forever. Hallelujah. Yes, Jesus. Father, you will always be holy forever. For your goodness runs after us all the days of our lives. Thank you, Jesus. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You have led me through the fire, and in darkest night, you are close like no other. Known you as a father, known you as a father, known you as a friend, known you as a friend. And I have lived in the goodness of God. Sing again. I love your voice. You have led me through the fire, and in darkest night, you are close like no other. Known you as a father, I've known you as a father, known you as a friend, I've known you as a friend. And I have lived in the goodness of God. All my life you have been faithful,
ole tua. God is good. All the time. All the time. God is good. Hallelujah. Tau tia le alofa le ole tua. Le tai mai lo tau soifua. Mai se so mata wola. Tātou wheloai. Le oli oli ole ali. Hallelujah. Mai se me olo yailo na mamalu. Te tai ngalo na ngang paia. Tātou te langona ina olo yailo mamalu ole tua el me nei. Nei tulai lava mal whaaloalo velo leo whatawā e whai mafonga tau mulimoli foi o tātou mātua whalenganga nei e fiafi. Whatalo whatu senga o whai whiau mwhalitua. Tō ina mwhalitua o ti akono yari mutu mai tai mo ratu ainga. Tu mamti nā matua. Tu planga tarabou se iau e whanawiti. Mālol soifua, mālol folau. Amen. Pati e wa au i le tua. Alofa foi whawhirai whapitua le nei a fiafi o tātou matua o whalenganga. Suiwai o le tua. O e na tō fia mo lo tātou vai tau. Sfia fianga le o tātou loto. Tā alofa atu le sunga te whawhengainga ia le uli, ma le whalitua ia Eloi e Riko. Ma lo le onsai, ma lo le folau. Whawhitai le silisila i le tua. Ai mese, i al manuia o le kālesia mai mātou uma. Vi ia i le tua. Fa mai upo Yesu le tusia matai o ta upo sfur maltasi al fa upo lufu valu mal lufu iva fa mai fa pea ia o tou o mai ia cha. Hallelujah. O tou uma o e tinga ina ma mafutia ia venga o au fo i e malolo ai o tou ia o tou mo ina la wamo male ia fa wa o ia cha. Awa ule yang malu male loto mo lang. O na bawa le o tau le malo longa mo o tau nganga. Awa avengo fie la wam. O la avenga fo e mama ia. Nei se sio tatou e nei se avenga. Me o lo ui ele nei so fuanga. Mai ia saunonga tatu tama. The world is getting worse. It's not getting better. Of talinga Yesu e la ngona ia la na whanau le loto tele man fatua tua. Awa lo yai o ia o le tautai o le la vea i mai ma le manatu mai e tatou. Hallelujah. Ta pena lo loto nei a fiafi. Tula i mai sala lo loto ia te ia whatanga le nganga pa ia ngalu atu. Se taimi o le fiafi tau nu mai o tatou. Tasi o tatou whai launga whapitoa pe ona silfia. Whata pena iai lo tangata. Ta oso ina i oia wala whainga malanga whale nganga. Suina e lau pese. Whawhenua i le nganga pa ia o le tua. O ini au fonga. Sua mali e oe anganga pa ia. Afia maya e mana o mia. Olo fetala ia mai. Mato te fia whaalongo iai. Tema lili e ai e sua mali e oe amanga paia Tala iai lo loto ia te ia ya e mana o mia o no fetala ia mai mato te fia valongo iai e mato tema lili e ai. Hallelujah. Apa mai fau mai
ia tu sautala ia te ia. Wana o ia na te mawhaia mea uma. O ia o le ato toa mea uma. Pinangalo ia e fisu ia i la wamo mana na amo ia fiafini nei. Wa mea uma o mafutia i la usawalinga. Wa mea uma o mamafa ia te oe. O le mai. Wa lava mea o le matiba. Wana o ia e maua i tātou le whasau tonga ato toa. Patangalo na nganga paia e nganue mai a te oe ia fiafini nei. Pasau loto ia te oe, pasau loto ia te a. O le pana lea na te ngausi amo e si tia venga. O ia o lea tua e o, whamalolonga. O ia o lea tua e o, manuia. Nau na wato mato loto nganga paia ia te oe. E reisa mea tasi mato te mawhaia pe au no maoe. Mato wala au whapitoa i lo wanganga. Te sosoni mai lo mato vai vai. Tumu ia matau le mana o lau whaunga. Lau whaunga le ia fiafine nei a gausia iamo. Si tia venga. Whasau loto i lau e kalesia. E whasau loto i lau whanau. Whasau loto i au tangata. Ka mama tau whatanga lau wanganga. A penau ne whengalue lau mana i ia fiafine nei le Sauniga. Pa tumu ia matau. Sai me forfola ina lau a fionga i anma le mana mea uma. Sausawina le neino whanga le mana o le toto o i Karisto. Na ia iu se manuia i matau lau e kalesia. Ai whafoi ele vi inga ia te oelo matau tua. Hallelujah, thank you Jesus. Te si ai lau anu leo. Te wala au ia ia apa mai. Tango mai ma pai mai o ia ngāga paia. Hallelujah. Holy Spirit. Tu fatasi le wa wa ve so pasi fa pe lo ai. Le fio mai o le nganga o le tua. Fio mai o i e fa pe na fa lo ya che o le nganga o le chapo inga. E fina ngalo mali o i le fia frene. Wa longo le le lofo le tua i lo to se fu mo le tanto wo. E moni lava e sili sili efse e o fo fungia. E matau tia le lofo le tua. O lona lofa le o fa pe na fa sopo le mai lo se fu. Molo tātou ola, o tātou maua mai eile nei vaenga le afiafi. Le atua leo lo ia tai ala, o lo ia tai mua i mea uma. Whai mai awa lava, nei ngalo se mea le leina ia whaia ia te oe. Mea uma ia tātou whawhitai atu ia te ia. Lea le kālesia tā pena lo tangata. Saunia lo loto e te whawhitai le atua. Wa tele na walo na le leima lo na whamaoni. E awa ia i tātou o na tātou wha leo atu. Lo tātou wanganga whawhitai. Sili le ia o ao mai pese atu ia i mai whai atu le tua. E sili sili ase loa lofa ia te au. E sili sili ase loa lofa i o mātou tangata. Oh, thank you, Jesus. E sili sili ese le lofa o le atua. E sili sili ese le lofa le atua. Ia te au o lona lofa na whaolaina o au. E sili sili ese le
sili sili ese le lofa ole atua sili sili ese le lofa ole atua ia te Failo atu le tua lo na lo fale ya to. Alanga atu lo fa tai ya te ia. E moni ai sili sili ese lo na lo fa. E ma tau tia e ofo ngia le lo fa le tua.
Whawhatai atu o ia te ia. Awana ia whaangalo se mele leina whaia e lau atua ia te o. Acknowledge the goodness and the faithfulness of God in your life. Acknowledge what He has done on the cross for you. The love of Jesus, His grace and His mercy. Acknowledge that before God. Tau tino atu le lofa leo le tua. E lei lau whawhatai. Whawhatai me uma o ia whaia. Whawhatai le malosi. Whawhatai le taulanga na tapena Yesu Kirisa. Whawhatai lona soifua na ofo ina mai. Whawhatai le avanoa ua e tapua ia te ia. Whawhatai me o ia whaia. Whawhatai le na whaolatanga. Whawhatai le malosi whawhawina. Whawhatai le na wala au. Whawhatai me alofa le nganga po ia. Whawhatai le whaasafua mai. O lona alofa ia i tato. Whawhatai ua e ai polo kalame le tua. Whawhatai wa tau atali, wa tau awhawhine i tato. Wa tau i tato le malo le tua. Whawhatai atu o ia te ia. Whaalelo wa nganga whawhatai. Awa nei ngalo se mele leina whaia le tua ia te oe. Whawhatai mea wa ia whaia ilo soifua o ina. Whawhatai mea wa ia whaia ilo soifua ngalue. Whawhatai tūlanga wa e ausia. Whawhatai le mawhai wa e maua. Whawhatai le tua ilana whamalo longa. Whawhatai le tua ilana puipuinga. Whawhatai le tua ilana tausinga. We thank you, Father God, for your divine protection. We thank you for your supernatural healing. We thank you for your loving care. We thank you for all that you have done. We thank you, Jesus. We thank you, Holy Spirit. We thank you that you are here with us tonight. Whawhatai loa whio ile menei. Whawhatai loa iai ile menei. Whawhatai le tua ilo whamaoni. Whawhatai lo wanga le lei le tua. We thank you so much, Father God. You are such a loving Father. You are such a loving Father. We thank you, Jesus. We thank you, Father God. Hallelujah. Whawhatai mea uma wa e whaia. Toi tūle whaatasi au ao ave sau pātia whawhatai atu ia te ia. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Oh, yes, Jesus. Tatu sauni ave le inga i le tua. Yes, Lord. Sili alo mamanu. It is good to be in your house, Father, where we can feel your presence. Hallelujah. E moni e sili le mamalu le tua e sili ese lava ia. Amen. Hallelujah. Say hello to the Holy Spirit. Chalo lo ao i le tua. Hallelujah. Hallelujah. Oh yes, Jesus. Hallelujah. Come on. Let's praise the Lord tonight. Hallelujah. E sili le mamalu o lo tato atua. Sili ese lava ia. E sili le mamalu o lo tato atua. E sili ese lava ia. Sisi o le fua o le manu malo. Ma vivi le tua. E sili le mamalu o lo tato atua. Sili ese lava ia. Sili le mamalu o lo tato atua. Sili ese lava ia. Sili le mamalu o lo tato atua. Sili ese lava ia. Sisi o le fua o le manu malo. Ma vivi le tua. Sili le mamalu o lo tato atua. Sili ese lava ia. Sili le mamalu o lo tato atua. Sili ese lava ia. Sili le mamalu o lo tato atua. Sili ese lava ia. Sisi o le fua o le manu malo. Ma vivi le tua. Sili le mamalu o lo tato atua. Sili ese lava ia. Great and mighty is the Lord our God.
matautia, ile matautia, yasoma la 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 la, e matautia yo yo fofo yo ya. O te bese ile matautia, yasoma la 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 la, e matautia yo yo fofo yo ya. O te bese ile matautia, yasoma la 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 la, e matautia yo yo fofo ya. O te bese ile matautia, yasoma la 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 la, e matautia yo yo fofo yo ya. Na o sama le manu, ile nesa no tia ina ule pomisa, ea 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 tu, ile mama onai, levi inga, aleluya, la peselea, yasoma la la, e matala yo no no tana, e matautia yo yo fofo yo ya. Na o sama le manu, ile nesa no tia ina ule pomisa, ea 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 tu, ile mama onai, levi inga, aleluya, la peselea, yasoma la la, e matala yo no no tana, e matautia yo yo fofo yo ya. Na o sama le manu, ile nesa no tia ina ule pomisa, ea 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 tu, ile mama onai, levi inga, aleluya, la peselea, yasoma la la, e matala yo no no tana, e matautia yo yo fofo yo ya. I'm singing wonderful, wonderful, all the days, all the way. Wonderful, yes, wonderful is He. I'm singing wonderful, wonderful, all the days, all the way. Wonderful, yes, wonderful is He. I'm singing wonderful, wonderful, all the day, all the way. Wonderful, yes, wonderful is He. Ma o sama le manu, ile nesa no tia ina ule pomisa, ea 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 tu, ile mama onai, levi inga, aleluya, la peselea, yasoma la la, e matala yo no no tana, e matautia yo yo fofo yo ya. O sama le manu, ile nesa no tia ina ule pomisa, ea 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 tu, ile mama onai, levi inga, aleluya, la peselea, yasoma la la, e matala yo no no tana, e matautia yo yo fofo yo ya. Esili mamalu o tato watua, esili ese la Maria. Esili mamalu o tato watua, esili ese la Maria. Sisi ole fua ole manu mano, mavivi ile atua. Esili mamalu o tato watua, esili ese la Maria. Esili mamalu o tato watua, esili ese la Maria. Esili mamalu o tato watua, esili ese la Maria. Sisi ole fua ole manu mano, mavivi ile atua. Esili mamalu o tato watua, esili ese la Maria. Esili mamalu o tato watua, esili ese la Maria. Esili mamalu o tato watua, esili ese la Maria. Hallelujah. Silly, silly,
Hallelujah, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Lord. Tauni avela uvi inga ya chai. Tatala lelangi. Oh yes, Jesus. Tatala lelangi faulu falela ubi inga ile otuletama oloma malu iafaane ina sisi o ulima sisi o ulima e popo ilo ufata fata Tepa elelangi maalana epa iya nama Yehova Tatala lelangi
lo mātou watua, mātou te vivi I ma mātou whane ne e ia te oe. Ele ai seisi atua mātou te vi ia o mana oe. Oe lava o le tupu o le ali I ole. Oe o le atua mai le amatanga e o atu le ngata. Mātou ta puno nou ma mātou wifo atu ia te oe. Ma mātou tapua I atu ia te oe lo mātou watua. Ele ai seisi atua e pei oe. Oe o le tua apera amo isa ako ma Yakopo. Oe o le tupu ma le ali I oe. E mai le vavau e o atu le wha vavau. O le alefa o le omeka. O le amatanga ma le ngata ana. O le atua oe o le mua ma le muli. Mātou te avatu ia te oe le tapua inga. Mātou te ifo ma mātou puno no. Ma mātou tau watu lo pa ia ma lo silisi ese. We worship you, Lord. We worship you, Father God. Mātou te whapea atu wana o oe. O lo mātou watua, ma lo mātou wali'i, ma lo mātou whaola. We bow down and we worship you. You are the only true God that we worship. There is no other God like you. You are the most holy God, the most powerful God, the awesome God. You are the sovereign God, the healing God. You are the Lord, the Creator. You are the Master of the universe. We bow down and we worship you. Jesus Christ, you are the covenant-keeping God. Jesus, you're here. We worship you. We honor you. We bow down before you. Mātou tapua I atu I atu oe. Tau watu lona pa ia malona silisilies. Hallelujah. Jesus, you're here. Oh yes, Jesus. Covenant Lord and Redeemer. I surrender my heart. You have set me apart to worship you. Worship him tonight. Tapua I atu oe In Lord. your presence I am complete. As I worship at your feet, you are holy, holy, holy. Oh yes, Jesus. Is the Lord. Sing Jesus, you're here. Covenant Lord and Redeemer. I surrender my heart. You have set me apart to worship you. In your presence I am complete. As I worship at your feet, you are holy, holy, holy is the Lord. Sing it. Hallelujah. Oh, Jesus, you are here.
Jesus, you're here. Covenant Lord and Redeemer. I surrender. I surrender my heart. You have set me apart to worship you. In your presence I am complete. As I worship at your feet, you are holy, holy, holy. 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 You are holy, Yes, you are. holy, holy. You are holy, Yes, you are. holy, holy. You are holy, holy, holy. Is the Lord. Oh, yes, Jesus. Worship him in his holiness. Yes, Father God. You are holy. You are holy. You are holy. You are holy. Lord God Almighty. Oi, ole tua e paia. Ole tua mamaru. Oi, ole tua mai le amatanga e o atu le matanga. Ele ai seisi atua e pei oi. From everlasting to everlasting. From eternity to eternity. You are the only true God that we worship. Lumalo no foali ele mapu le au le po. To ina luas fuluma le fama me o lai fa. Lo lato fa pa uma la fola to pale. Malatu alalanga ma fa pe atu e te tau le tamai ma mo na fasi. Ona tu ina atu ye le vi inga. O le fa manu o le fa ni tanga. O le poto o le oa ma le tamau a inga ma le mana ma le malos. Wana o e te tau ia. You are worthy to receive power and dominion. You are worthy to be worshipped. We bow down and we worship you, our King and our Master, our Lord and our Savior. We praise you and we honor you. Le tua matu te whanau na watu, e ui le mano ni mano I la tau o la tu whapau uma watu le vi inga I atu. Matu te nau no fo I e whapena na matu o atu lau no fo ma whaala e ia te oi le mamalu ma le pale ma le vi inga. E te tau ia te ia. Yes, Father God, you are here. You are here. Oh yes, Jesus. Tula ia ne ai le mea loa ia la la.
are still in the presence of the Lord. Hallelujah. You are yes, Jesus. here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Oh, yes, Jesus. Waymaker, miracle worker, Yes, Father. promise keeper, light in the darkness, you my are. God, that is who you are. Hallelujah. You are here, touching every heart. We give you I glory. worship you. We give you all the praise. I worship We give you all the praise. you. Are here, healing every heart. Oh, yes, Jesus. I worship Hallelujah. I worship you. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. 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 Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working.
I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You're a faithful You God. never stop You're working. faithful to your word. Even You're when faithful I to don't your see word. it, you're You're faithful working. to your children. Even We love when you I back. don't feel it, Oh, you're Rama, working. Terra. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Pray with me, church. Let's press Keratoskes. Get a set We hunger for your glory over the land.
perfect will be done. Your perfect will be done. Even though we don't feel it, but you're working. We don't feel it, we don't see it, but by faith, by the eyes of faith, you're working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Hallelujah. Hallelujah. Lo mato o tuele le fia fiwe. Fa fo fongo mato loto le fia fi. Ao na ngalue lo wanga pa ye le se sio mato e tutu. Mato ti ala langa I lo vi inga lo mato o tua. Awa we nga yo ye nga pa ye le fia fi. Mato fa pe atu ya te o lo mato o tua. O lo vi inga lea mai le ta ele o mato loto. E pe e fatau vai le vai le tangata ma le mai tau mai le langi o matou tangata ai pe tai o lo matou atua e le fatau vai matou ia te oe o lo vinga le o matou ala langa o matou mo moli mai le ta ele o matou loto ia te oe le nei fiafi matou fa pe atu le atua e fa fetai lo amana ia ino le tangata fa fetai lo tali ia I matou e ala le ngalue lo nganga pa ia le nei fiafi o matou moli mawina mo matou fa pe atu le atu o lo vi inga lea ye la e ya pale o le vi inga lo matou atua ya tu mau ya te o le vi inga le ne ya fiafi atu mau matou tangata fa tau fa manuia se tasi wa sia le nei fale lo matou atua ya fo I wanga lala ya te o fa manuia ya te ia le nei ya fiafi le atua Manuia le au, manuia I matou uma le nei fiafi ono o Yesu o matou o le tuai. Amen. Amen. Praise the Lord. Faftai tatou la mai lalo. Faftai ti. Natu tatou ia se si vaenga bito silio na taua. Le au unanga I le tua. O lau tau blanga, o lau fowai. Ai mesi o le tatou se furuai. E pei ona fa manatu mai pea ia tatou I le aso sa ma le aso sa o le se fulua ia o le mea e patino I le atua wa le o tatou fa longo wai malama lama o tatou loa o le se fulua e le faia ia I sau pule e le faia ia I sau fa tatau mea o e fai o le ave o le tupe le atua ai sea anga le fai mai le atua tofo mai la pe o te le toina pupuni o le langi masasa atu fa manianga mo o se ia sili ona tele ia me la le ni fiafi tanto I kalesia o lau se fuduai e le se me fai ai sa fai unga pawale me fai o le ave o le se fuduai le tua lenga o mon po roai le tua ia te o ala mai na fionga pa ia e te tau ona tanto ave le me se fuduai me o se fudu pasene ia o se vaenga le te vai se mai I mea wa maua I tupe o lo tamau ainga ma mea umana fa pena ai e ai foi la ma le si vaenga e tuantu o lau foai e te foai ai I lo tua o lau foai mai le ta ele o loto mai le mali o loto haleluya nga ska mai fa malosi la vale ante o ya le upole tua fa mai le fa malosi le apostolo Paulo o le mena tupu wa malosi tele fa taulanga le kalesia ai fai mai le apostolo ma na ia le va ia le apostolo na ona o ai o ia tu lava ia te o tou e winga I lau fai ngā taulanga I lau fai ngā mea alofa fai mai luko nito alom tau po I foi po lima o le mea lea na o manatu ai te tau ona o ai o iatu I le auso le na la tau te mua atu ia te o tou ia mua I sauniuni ai la to mea lofa na ta ua mai anu mua ina ia uma ona sauni o le mea e pei o se mea lofa ai le pei o se mea na tupu I le mata pea mana tua oi
o le mena tupu le kalesia I Korinito o le toe ai o ye le apostolo Paulo mo ye fa pe atu lange lua mea ese ye me lua ngai ko kongi ngai ka unga mai tawina o lo fai o le mea lofa po o lau fo ai I le tu le ia po le tu e fa le lo no winga o le fa malo si me le apostolo Paulo e ala ile upule o le mata pepe lo no winga o lo ia I ma le mea le tonu o le whainga taulanga, ia po le whainga whawai, te whawai ai I lo watua, ai manatua whai mai. A o lau le nei e whai atu. Ia filifili te whawai. Whawai mali o lo loto. Aua wai le whatau ana wina oi. Ia po se mea, se isi vaenga whai atu ai. Ai ia, whai mai le ta ele o lo loto. Te whawai ai lo tua wai alo whai. Le atua I le whawai ma le loto. O malie ia fa manuia le tuai lau fo ai nei fiafi fa manuia fo ngaluenga ti akono ia praise the Lord Run with fire, gonna run with fire, it's burning in me. I'm gonna run with fire, gonna run with fire, it's burning. ia la metele tu lai mai ai I'm gonna run, si va te tua hallelujah gonna run with fire it's burning in me run with fire gonna run with fire it's burning in me I'm gonna run with fire gonna run with fire yo it's burning in me gonna run with fire gonna run with fire it's burning in me I'm gonna dance with fire, dance with fire it's burning in me gonna dance with fire it's burning in me Maleafi Maleafi e mumu ilo loto e Maleafi Nanga paia Nanga paia Ya me le falolo mai lo wa tau le fa pa ia fa inga tau langa ma tau fa te tele lo ma tau tu o tu peia na mo winga luenga mai se fo wa ia la fa na o me se le kale sia le fiafi o talo ia fa pa ia fa muia le nei tau langa le ia walo na lufilufina mo lo fa ngaina wala nga luenga lo ma tau tu fa muia le kale sia fa muia ma tau mo la vele nei fiafi ono o Yesu o ma tau o le atu ai amen amen fa tai tato la mai lalo Ia le tua le nei tula le fiafi. Ia tamau matu sauni talia Lotino mo Lotu le nei tula le asu. Ma te talu tamai e whamanuia, whapaia, whamanuia fo lau whaingaluenga o le alu filifina Lotino mo Lotu le nei a fiafi. E le suafo Yesu. Amen. Tato iai i le Sauniga pa ia e ala le le whaamantunga. Mai o le whaamanutunga na polo ina e lo tato li o Yesu Keriso. Ina i o tato whaamanatu, ma whaamanatu yaso uma tato tia ai,
mawhingu iai. O le sauninga iai le mana, o le sauninga e paia, o le sauninga foi wa totoa. E ala le ia Isu Keriso, na sasaai na mailo na ola, malona toto, ina ia maangalo ai oe mau le neia fiafi. I se alom tau pe 5:3 fai mua fe mai. O ai e ua talitonu i le mātou upu e tau longolongo atu. Ua whaalia ia te ai le a au Iova. Amene. Fe mai ua whaalia e ala i lona alo Yesu Keriso. Mai ua saa ai lona toto. Ina ia whātaua ina ai le ola soifua o le tangata soifua. I mea sa whapena na fola ina lo tātua lii, lo tātua tua. Ina ia toi whafo ina mai le tangata soifua. I lona atua soifua. E aile ne ia fiafi. Fe mai le tala Ioane, e ui fo ia na whaia wa venga Yesu Keriso. Ai tō te lea isi e lei talitonu iai a te ia. O i fo i lena toe wha mautu ai le fionga le tua le perfeta Isaia. Fe mai, ua ia whapea mai, lea li e, o ai e ua talitonu ala mātou upo e tau longono atu. Ua whaalia whai, fo ia te ai le a au o le li. Amene. E le ia sisio na o Yesu Keriso. Whaalia ai le tō sālo tātou tua. Ina ia whaola ina ai oe maa. Ua ia whataua soina foi mata o ele talitonu. E hala foi le nei sauninga. Ua whamaa ina foi o lātou loto. Nei wa ai o lātou mata. Ma ia langona. I o lātou loto. Ne i le liu i se ina foi i tā ua i lātou. Mau mai le wha malo longa ia te i lātou. O le tangata le usita. O le tangata le whalongo. Ai whe mai le Romana e se fulu lona whai upo e sumalono sumalfitu. Mai o le nei e tupu le wha atua e ala i le taulongo atu le awhionga le atua. E le nei a fiafi. Wha tupuina lo wha atua le nei a fiafi. Awa ua taoa mitonoina oe. Ua tongi o laina oe. Ua wha mangalo ina oe. Ua wha mama ina oe. Ua ufiufi ina oe. Ua wha paia ina oe. Ua wha ola ina oe. E ala i le nei sauninga pa ia i le nei a fiafi. Mai le perina sifulu lo whai upoe. Sifulu me leono sumale futu. O le whea ngainga lava le nei. O te whaia mo oe ma. Amen. Mo i tātou. O le wheta lainga lea lea li. O te tuina atu aile tu la fono i o lātou lotu. I o tātou lotu. Ma ia tusi i lo tātou mawhauwhau. O la tātou angasala. Mo tātou soli tu la fono. Na te le toi mana tua ina. Auane iai so manatu le nei afi. Ava pewa e talia Yesu Keriso ave ma li whaola bi ia le atua. Fe mai le fionga le atua. Sa ili ifo oi. Ma isu e ifo oi e te oi. Ona e talia e leo le tino ma le totolo tātua li i Yesu Keriso. Amene. O uso tula fono mo angasala. Ia e tali tonu ma whatutua. Ua whaamangaloina oi lo tātua li i Yesu Keriso. E ala i lona toto ma lona tino. Na vaiva ina, talepe ina, sa saa ina lona toto lungo le ele. Ina ia sao oe mau, i le ola e whaavavau a fola ina mai o lo tātua li. E ala ia Yesu Keriso. Ngā lulu e atu lau whainga luenga le nei a fiafi. A maua, lau whaamantunga, ia ona sai mai, si o tātu talisua whātasi. I le nei a fiafi. Talo atu oilo atua. Whai sau whaftai le atua. O ani mea ma mawhai lo mawhauwhau.
E le hasi mea o le toto lo tato li i usu ke wiso. E mama ai o ele ni afi afi. Hallelujah. Shed for me way back on Calvary, oh, the blood that gives me strength from day to day. It will never lose its power, for it reaches to the highest mountain, and it flows to the lowest valley. The blood that gives me strength from day to day, it will never lose its power. Ole toto, o Yesu, na malingi mo au ilunga o kale babia. Ole toto, o Yesu, ola ule malosiana, ele mafayo na tineya, olona mana, e o atu, imama mawalulunga, eta feifo, imanu mawalalalo, ole toto, o Yesu, olo ule malosiana, ele mafayo na tineya, olona mana, e o atu, imama mawalulunga, eta feifo, imanu mawalalalo, ole toto, o Yesu, olo ule malosiana, ele mafayo na tineya, olona mana, e o atu, imama mawalulunga, eta feifo, imanu mawalalalo, ole toto, o Yesu, olo ule malosiana, ele mafayo na tineya, olona mana, ele mafayo na tineya, olona mana. Ua tango fo o ia le ipu. Ua whawhitai. O na watua i lea ia te la tau ua whape atu. I nā inuia o tau uma i ai. A wā o lo toto le nei. O le toto le whianga inga fōu. Ua wha malingi ina mo tangata e tō tele. E
e whaamangaloina e ang sala. O te whai atu fo ia te utou, o te leto ino lava le nei fua le vini, se o le aso o te inuai i le waina fou, whaatasi ma o tou i le malo le tama. Amen. Ia whapena fo ilona tino mai ua ia vai ina, tuftufa atu ilona au so, mai ia whaafetai. Whai atu sau whaafetai a te ia le nei tula le fiafi. Taita mahi lo tino, vai ina, whaamanua ina, ona wau le tangata ngasala. Whaatai atu oe le toto lo tatu o li Iesu Keriso. Whaamalingina, ma le toto ua sasaa i lunga le ele. Tafe mai i maunga maululunga se o tu lava i maunga maulalalo. Awa ina ia whaaola ina le tangata sa le loa i iai tātou le nei afi afi. Tātou talia le tino ma le toto lo tātou li Iesu Keriso. Ma nei Lotu lai mai, mai uso tuai le pese, e le whamaoni, le alofa, o le ang le lei, o le atoa ia Iesu Keriso. Tātou tangata, e le atoa ua whaama atotoina, e ala i lo tātou li Iesu Keriso. Hallelujah. And I'm grateful for your grace, and because of how you poured out yourself, I have come to sing this song out in praise. Thank you, Lord. Thank you, Lord. My Creator, the Almighty One. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You're my King. Whawhetai, whawhetai, le atu wae matautia. Whawhetai, whawhetai, lotama. Ave sau pati le atua. Hallelujah, hallelujah. Ia oelo mātou tama. I lau le reina wā mo I mātou. Fo I le vi inga I lau wafio. A langa le whanau le atua. Amen. Ia lala mai lalo whaftai. Langona le lea le atua e whaiona tātou mafuta. Nei forforanga I le umi. Ai mo le atu le nganga whaftai. Mai le vai aso, I le vai aso, I ai le ngata leo te wina o tātou malu nei. Alu vi ingai fo I le atua, whamanuia le atua. Le ona ngalo whai nei. Vai aso nei whamanmole le tātou au tatalo. Awani ngalo le tātou talo le iwa le tai au ma le iwa le pō. Ale aso ngafua tai au se o atu le aso lulu. Ia oa ngā mea nai tamaa.
nau lava ina ia whapea na o le leia lātou fufonga ma lātou tāpenanga. Ia wane I whaamau atu I ola lātou whaamoe moe pēr whapea tau nuu I le wha tau nuina o le aso whapito mo I lātou. I le aso ngafua solua ma le solulu ia aso tofi loa tātou au ngā pese ia o le tātou worship team ai o le aso whaile ma le aso tōna ia le retreat a tamā. Mo le whamoe moe e pe on tātou tu inatu I le atua. Mo le atu le nganga whamaloma le nganga whawhitai. Ni fui la fiafi ia pe a ona whailo atu. Lo I se talo whapitoa mo le awhine ia mua. O la whapea na fui atu I Samoa. Ia ona o tūlanga o. Ona fo e mafuta atu si ona. Tamā, o men tātou mafuta mane. Tamai taine ia mua, lai titi, se o mai temi nei whaungaina le, o la voi mo le atua. Ia, ele whaingofie, fo I atu I Samoa. E le se me whaingtahi le atua. Mua su mai, manei. Iti la tau no mai nei lua fe ma le lima e la luz futa sanga la iti te amua fai alan tau lota le se aso matangi au la iti e la umatua e le to tangi la amua wa umatua le la foi Samoa le atu mua I Samoa no le nau lava e mafuta malona tamā wa fea fo I mai o le tina. Alo e manuia I matua. Nau wailo na lotu. E ante o tonga whapopo se mea ele tau ia o mua whamole. Whaftai lava, Pastor mo lewa noa. Ia, e leile atua. Taimi uma. Whaftai mo le neawa noa e whai fo e whamatalanga pupu. E mua lava na o whaftai ne sunga whawhengainga. Ta maa whare nganga I Pastor Leuli. Se whaltua ia e loi. Komiti o le Kalesia Samoa. E le ngata fo ilea o le Kalesia wha Britania. Mala ato komiti. Whaftai mo talo sanga. Wa umi tau sanga tato mafuta. Ai o te toe fo'i I Samoa. O tele, o a whale anganga, whapena ona, whawhanga I lo nei o langa. Leo te whaftai atu ai, whaftai te talo, whautuanga o tima inga, a tina e whoilo o nei tangata, mai lawa te min tatu mahafuta mai au la ititi, pe o sononga le whawhenga inga. Mai le anga sa, whaya anga sa, se ia o te lau talavo. Angai e te whoila loi Palmerston North, te tangai mai. Mafuta tu mafutanga tina, mafutanga ti Aukuso. Ia male e Kalesia wha Britania. Whalau te lau whawhitai, te lesto sao ilo nei tangata. Tutua te o tolu mane nei a fiafi. Langona le whatau wā. Whawhitai se maasa e tongi. Leo te tua I pia. Whawhitai talo sanga. Heila mana te talo. Mai la velo lai titi tele mena ui ai tele ia testimonies. That's how good God has been. And we've journeyed for so long. I believe 12 years here in Mangili, not counting the other years I went and came back. You guys have been an amazing group of people
to serve God alongside with. So I thank you all. And I look forward for the next chapter. Whatever I have learned to hear, I will be able to pass that on. I learned how to speak in tongues in this church through Sister Moore, Auntie Moore actually, not me, Eloy's sister, over at the officer, right in the corner. I grew so much in this church, and I go with a grateful heart. It's time to go home. It's almost 20 years since I left, and that's the amount of times I haven't spent a Father's Day with my dad. So I have an opportunity to go back and give back. You know, if you've got your parents that are living, make sure you give back. Because once that time is done, we can't bring that back. I only ask to say, I'll own. Se tuma sanga wale tau tamali ila tau sila sila. Let's tell her fat tell fat pena and fat manganoa. Toto Yesu Kiriso. Au te alu lava ma o tuma o tue tangsanga ima. Mata me for ya o tole live. But thank you very much, Pastor. Thank you very much. I am who I am because of all of you. And I'm very grateful for Faftai lava. All of the talo. That God will bring bigger and greater things. There are still more to come. Thank you very much. Tu fatasi o awa se pati vele tu. Ya. Fese tana lutina ya. Na tsalo ele ya mo. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. I feel like the Lord is saying, as a refiner's fire, the Lord has allowed you to go through difficult times, troublesome times. But He sat and allowed it to refine you, to purify you, so you come out pure as gold and silver, vessel of honor fit for the Master's use. I feel like the Lord is saying, like the song that we were singing, even when it seems like He's not working, even when it feels like He's not working, He never stops. He never stops. He never stops. Follow your heart. Follow the Spirit. Never compromise your time with the Spirit. He desires for you to go from the natural to the supernatural. He's got great things in store for you. Brilliant future that you never even thought or imagined. And Father, we thank you. Stretch my to a altar to a fafine. No moko rabasika rabaya. No grusa arabatekeya. Thank you, Lord, for this gift that you gave to us, Mua. Thank you for the giftings, the callings, the abilities that you entrusted to her and that she gave back and served you and served in this church, Father. We pray as leaders and as our church members all extend our hands to her.
We speak the blessings of God over her life, Father. We pray for open doors of opportunities, Lord God. We pray for the favor of God over her life, the goodness of God over her life, your grace, oh God. We thank you, Father, for her life. Thank you for all that you have in store for her. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Your perfect will, your perfect plan be done in her life in Jesus' name. That she learns to follow you step by step. Holy Spirit, following you step by step, step by step. Never running before you, never walking before you, but walking and keeping in step with the spirits. Not our minds, not our feelings, but yielding to the unction and the Spirit of God within you. We bless you, my dear, wherever the Lord leads you. And if he leads you to come back to New Zealand, your family's here with open arms to receive you always. Blessings in Jesus' name. Pamanuia o lo mātou o tū e lo afe. E manuia lo mātou o tū ala malanga. Manuia lo naulanga. Whamoe moe ia te ai. I mea umole nei sa walinga whā. O alo soifua o he lea tua le lei. Te taitai te leo leo te pui pui a te ia. Mai whailo ia te ia lo whina alo. Whaungaino se mea whenga luenga I lo a au. Whatau nuina lo mātou li ie. Le vala au e vala au ia te ia. Whamanuia lo mātou o tua. I mea umala whapea na uia. Ale vi ingai fo I lau fia. Ana o Yesu. Alang whatasi whana o le tua. Amen. Sauni mo le upo le tua. Alo. Ngalo e mai le tua le rea fias. Sa loto lo tangata te te lia le upo le tua. Hallelujah, Father, we thank you. Lo ye o ia le mene. Whamautuina e ala I lana upu fola. Nana wauna le sunga I averenta wha. Amatala o ia lea. E whailo ina. Ma wala mai ai le whina ngaro le. E ala nana upu fola. Whai na e tāpua I le nganga mat whamaoni. Walo sa I le mailo watua I te oe. You are here, working in this place. I worship you. I worship you. We make miracle work, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. We make miracle work, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, healing every heart.
it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Even when I don't see it, you're working. Even when I don't feel it, you're working. You never stop working. You never stop working. Hallelujah. Testing. Wana. Amen. Hallelujah. Tatu alala mai lalo. Praise the Lord. Hallelujah. O katama. Matu poto le mea nei. Matu fia whalongolongo ia te oe. Hallelujah. Whaia lo fina ngalo e aua ni whaia so matu loto. Sa loto. Lau fio. Paiane paifo. Sosoani, fa loto tele, fa malolo, fa malosi. Fa sa loto. Fa ola malavea i sesi mana mia le tua. O e lava le tali o mato mana onga uma. Faia lo fina ngalo e manuia ai mato. Fa ftai te alofa ia i mato. Ma fu ai o na mato alo lofa atu ia te oe. I ia lava o e tamā whaftai Yesu. Tai anganga pa ia. I le suafo Yesu matou talo tu ai. Amene ma amene. Amen. Hallelujah. Ia bi ia le tua whaftai nea wano tatu toi mafutai. Tai sunga whengainga ia le uli ia matfatua Eloi. Praise the Lord. On mali o ni New Zealand sole. Just stay me up to Sauai. Matano fusi off. I don't know. Ia Lotu pa ia su e fa mole le Ioane lo nam tau pus fulu. Praise the Lord. Ho su e to no so pa ia tunga. Oia. O le tau e kalesia pito tele lava na faatele o no utula ia. Amen. Ia le tua. Pa malo tua o na e tau te nofo mai lava le se si ho so sola ma pe au praise the Lord. Ia le li. O le Ioane se fulu lo na afa muli e fia autu ia se fa matalanga. Fai mai o sau ina ia lato maualeola ia maua atili ai lava. I have come that they may have life. They, the world, amen, humanity, and that they may have it more abundantly. Amen. O tele te me fa longo lo tangata le ola atili ai po le abundant life pe fo le lifa la to fa longo po la to mafaunga I mea I le tino I le oa lo langi me fa pena. Amen. E na sina vaenga la ititi ai fa tatau I le abundant life le. Amen.
E sosoani mai le Johannes fulfitu. Te so e le Johannes fulfitu fa mole lona foi upu e lua ma le tolu. Tatou i se fa malama vo ile finangalo le tua mo tatou mtulanga fa penala na upu. Fa mai le foi upu e lua. A wawa e fo I mai ia te ia le pule I tangata umalava. O Yesu le fetalai. Ai tau e ia le tua. Ia. Tatu atu ia le Tatu atu ia ile foi upu mua. Oi, e stato fai tau. Tu si ia. Oi, malo saili. Ia. Kia ora. Kia ora. Amen. Praise the Lord, yes. Ia fai tau mai la fa mole la le fai Johannes fitu fai upu mua se yo tolu fa mole la. Ua whetale atu ia mea Yesu. Ona te paele o na fonga le langi ua whape atu. Lo tamae, wo o mai le asu. So mai ia le mamalu I loa tali. Ina ia tu watu fo ia loa tali I le mamalu ia te oe. A wawe fo mai ia te ia le pule I tangata umalava. Ina ia watu e ia le ola whaavavau ia te ila tau umalava. Na e fo ina mai ia te ia. O le ola whaavavau fo ile nei. Ia latu I loa oe le atua moni e tō tasi. Atoa male wa awina mai o Yesu ke risolea. O Yesu le tau tala. E se whaingon tala. Mai ina ia latu wa, ia latu lole lei oe. E le whai mai le ia maau. Whai mai Yesu ke risolea na e awina mai. Amen? Whai mai ila whiongpa ia le tua. O le ola e whaavavau fo ile nei. This is eternal life. Ele lo mas umalo mal finaunga. Ole alo le favau. Fai mai le se fa pe. Le u fetala ile upo le tua. Ole ola ne fa vavau. Ole a. Ia la to I loa o le tua moni e to tasi. Ele umaina a toa male ua e awina mai o Yesu Keriso lea. Amen. O le ola atili ai lava le fetala Yesu no sau ia la tu mo le ola ma le ola atili ai lava. O le atili ai lava lo tatu loa le o tama. O le upu le o le loa. E a foi le e pe foi le ia la tu malama ma tau tala ai. Le winga na le upu. Amen. Ia la tu loa ma tau tala, ia la tu loa ma tau tala ai, ia la tu loa ma sava vali ai. Amen. I live up here. Oh, I know him. I know God. Le now le loa ai praise the Lord. Amen. So fa tasi kalesia e foi lele awale tunga so le wo te I lo wa ai tu pap ai. Mo fale inga mo a pe o KFC. E se siu fa longo lai o le takanini. Pe o KFC e sa foi me Amerika. Oh, vai de papai. Lo fia is fale mona. Amen. Vai assim ova eu le ai papai. Eu a papai mal manava. Aya, ele na lo le we I le papai. E tonga tongi al papai le we advertise la. Ya, ele na lo la il papai. Aya, e lo e malama e tofo ai. Mas tu pa e tofo le tua, ma e le lady. Come and taste, see that the Lord is good. Amen. To ingai loa na ele loa mai oi ole pap ole yes sui yes si me ai so la se me ai uma sa ni tato. Yo sweet and sour le ia la numumu e inai me foi la poto. Yo e fa fel tofu. Te le loa la te le tofu ya. E te le loa se me ta o sweet and sour. Se longa e te wa tofo ai man fai lo le na fa matala lo jesi. Amen. O le lo le na le fa mai ina ia la to lo o le tua moni to tasi ma Yesu Keriso le na e a wina mai. Amen. Hallelujah.
mole lava, ma le ava ma le whaalo alo tuai. O te fia mana o mia ni volunteer sto tolu. Au tau sunga la le whaile pe laue, mole lava. Amen. Ini whai pe laue na se to tolu, mole a se whao ngā il tatou. Ato fiesu mai lunga o kei foi. E lo uma mai au tope o mai lunga. O ia malili e ia li ko sugari. O lai fai mai le kale sia pe mfaina. E uma shelta tu tusi la fiafi ne. Pe ai eske. Amen. Ile amatanga mai le vavau. Ele faia la langi ele faia se mea. Ya, sa ia le tua te ma, le tua le alo, le tua le nganga pa ia. Amen. La tona to tolu. Ele ai se ke riso. Amen. Na amata lona faifo fonga le tua fa amata mai Abrahamo no pa tangata amata mai lole plan na le tua fa le tanga Abrahamo fa yo na tangata fa mon tangata ia nasa mo mai Israelu amata lona ntala no perfecta ile Mesia pole ke riso lea la awina mai. Amen. Tal noi mose e awina mai le tua il tua se perfecta pe yo. Amen. Aleluia. Ole Mesia na. Ole ua wha wina. Ole winga na Mesia. Ole winga na Keriso. Amen. The anointed one. Praise the Lord. O roi le taimi a le atua. A winga mai loalo na halo. Ile lalo langi. Amen. Ya, famulmole ala lau su. En fainta tala lau pe lau e famulmole. Amen. Ole, o tuu, ina ua fio mai le alo le atua e liu tino tangata na ia tu ese ailo na mamalu fa le atua. Avatulai o li yatama, wa le umato te talo Yesu, li fa ipu lima, e toe pa ofuia le manuia le sa ya la ua le amatanga e li fa vaina la lang. Amen. Fa tatia loi o ya su mai loa. Amen. Liu tino tangata lo le upu. Le aloa wa maua lo ke riso. Amatanga nao ke riso. Amen. Hallelujah. O le mea le na e mawhai e oe mau. Ona muli ya Yesu Keriso. Aisea, leanga o ia e lewa liu tino tangata. Wa ese lona mamalu fa le atua. Se mai ava muli le mamalu o Keriso. Ana fa apea fio mai le alo le atua malona mamalu. E le mawhai e tātou ona muli ai. E le mawhai na avea ia mfa taita inga ya tātou. Aisea, leanga e le ise tātou mamalu fa apea. Amen. Hallelujah. Dea la wa tafata tia lono mamalu aya fio mai liu tino tangata mai. Praise the Lord. Le lo la wa fai el finangalo le tua I fai mai le upo le momoke ni to sulima lusu malua fai mai. Pei ona oti uma ia atamu. Fa pena foi ona ola uma ia Keriso. E tau mesia ina le winga le upu po le revelation le mai le fionga pa ia le tua po le mea lilo le sa plan le tua. I le upu le ya. As in Adam or die. So in Christ or live. Or make alive. Amen. Ai fa sa moa e pe ona oti uma ia. Pa pe foi ona fa ola ina uma ia Keriso. Ela mau ai le ia e sa pe wa Saune fe sai ai sa ole ia pai mala fai tu sa ya ola sa e vai o ola sa fa tasi ai o ele o mau le ano le ola sai to tonu o Keriso. Amen. Hallelujah.
Fai mai le upole, fai mai le upole tua. A fai, luot ko ini tue lima fai posu fitu. A fai wa ya ke riso setasi. If any man be inside, in Christ, tangata fou. Amen. O le tali lea le atua. O le matua leo le launga le atua le laulangi. Lusu fai tu la le aso, fitu aso le vai aso, fia vai aso le tausanga, fia lava tausanga, marafe tausanga. O le tali lea le atua tangata, le laulangi uma. Oai, o keriso. Le ala te talo i Yesu, fai mai, ia la tau i loa, o le olanga, o le ola ne whavau, ia la tau i loa, ia la tau malamalama mtau tala ai, ia la tau malamalama msava vali ai, le tua moni e tau tasi o oe, ma ke riso na e au ina mai. A le mau e tātou le malamalama ia ke riso lea, e le mau e tātou le ola atili e lava. Was short te tātou le abundant life. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Whawhetai tele la vai tō sunga. Dai angang pa ia. Mai se pati nā mo. Hallelujah. O te ita pa fai mo no fo welo. Alu le aso tanga due. Uma lo nga luenga Yesu le lo lo talo lo wale ufa i una ma ala nga luenga. Amen. Le fe mai fa u po lima fa u po e fa yo wa fa uma ina nga luenga ne tu ina mai ya te au te faia. Praise the Lord. Mena nei ilina o ilunga sa tau mai ua maea. It is finished. Leo loa uma le mea ma fai e ia na fai. Ua ngata i mea uma sa fai mai le tua na te faia. O le oti ilunga o le sa tauro le mea muli muli ana. Amen. A o iai lea le liutino tangata. Praise the Lord. Amen. Ia uma lo ina Avatu atu la so avelo na tino le ana ai watu lo na nga i se oli. Amen. Ai se o inantu e o i tato. Praise the Lord. To tu manu malo mai se oli mai le oti sa ulova mai malki o se oli malki o le oti. Ai se lana o ye o to tu manu malo o i tanga te mua na sa fa fo se oli. Amen. Tala no Yesu. E se ale e o lunga isa. Amen. La moli mai lo fa anga langi. Amen. Ma se o fine la lo fa tele mai lava ya auto. Praise the Lord. Ya vi ya le li. Ya. E si ni nau moli atula na lo fa anga. Ole nau le tua. I le wina mai lo na alo. Tasi nei mafu anga na wina mai lo na alo. Ina ia toi tu fatasia ia malana tangata. Amen. Amen. Ole poto yo ti Apollo. O so ma ti Apollo. Tongi mai lesi manatu voi lele. Na lo sao le langi. Ia me tau dia na. Amen. Ma tu ua ia voi le ia me sili na ua talia whaotanga. Ia alu loe pule oe me te loto iai. So sa ngalu nga lelei. Ia masami uni a lo teimi alawa. We're ready. Amen. Ma mau a malmafua angana la ina fio na wina mai ele tuolo na lupele. Amen. Yoe ole langi le tau nuunga. Ae le ole. Amen. Ele ole mafua anga moni na po le menu melatasi na la ina wina mai ele tuolo na lupele. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Yes, vatu mau. Amen.
I le mua le Peteru e lua lona fai upo lusu matfa. Mua le Peteru e lua o lona fai upo lusu matfa. Mua le Peteru e lua fai upo lusu matfa. O lena avena e ia lava tātou mga sala i lona lava tino i lunga le la au. Ina ia te o tau mga sala, tātou te nofu ai le ami o tonu. O ona whaalava lava ua malolo ai i tātou. Amen. Pa mea, o lena aveina e ia tātou wanga sala i lona lava tino i lunga le la au. Amen, ina ave ia lona tātou wanga sala i lunga lona tino. Ina ia tātou sao le langi. E leo sao le langi le ave tuspa ia fa mamafa. Amen. Hallelujah. Olea, ina ia te amanga sala tātou te nofo ai i le a mio tonu. E i leo langa le finangalo le tua tau te ola ai, pea uman tātou whaolaina, pea ua tātou avea ma tangata fau ia ke riso Yesu. Amen. E leo nau tātou nofo ma pule lava tangata lana me whai ma whātalitali. Me sidi awa, wai whaolaina i, o ia, me sidi ngawa. Pawal me whātali. Le ai. Pei ole ole whawawau le. Le whetala ia Yesu. Whai mai, ole nei le ole whawawau. Ia lātou loa oe le tua moni e tō tasi. Ma Yesu ke riso na e awina mai. E le whaatali mena se e o tulunga le langi whato amatalona e. Whamatala mai a oe o aile tua moni ma Yesu ke riso le na awina mai. Le ai. O le teimi te whaolaina ai. Wa e mau ele o le whawawau. Wa a matai nalo o le whawawau. Ai whina ngalo lo le tua. E ua te nofo ai ha. O loa ye i loa lo tamā. Ye i loa o tua moni. Ye i loa le ke riso le na ia awina mai. Ai sea, e i le mafua anga lon whamoe moe. Amen. Ia, ma le whai upula lusu lima nei lalo i whaafa mole. Awa o tau sa whaapei o mā moena se, a ole nei, ua toi le niu mai o tau i lena te leo leuina, ma tau sia o tau wanganga. Amen. Ua tātou na se. Lena whai mai a, ave ia tātou angsala lona tino, tātou te ama angsala, tātou nofo i ami o tonu, ma toi whaatasi i tātou. Wa tātou mā moena se, ma ua, le nei wa toi li liu mai au tau, i lena te leo ina, ma tausia o tau. Le wa toi whaatasia. Amen. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Pauan mea ua whamatala atu. E latu lengang pa ia. Amen. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ya, patu isi mau ya. Johannes pulfa fai upu e ono. Ioi, te lang tatu whalongo na maliu Yesu mo tangata sala. Praise the Lord. Yes, sao. Al me moni lava. E ese fo ile sila mai ale tua ma Yesu ke riso ya tatou. Amen. Tasi le o le vai mai la tou o ma tatou o ma moi wo se. Amen. O ese tu male lafu. La ya aluie ke riso a wina mai ke riso e toi a mai la tou. Amen. Hallelujah. Ile Johannes fufafa upo e ono. O whetale atu Yesu ia te ia. O au nei le ala, ma le upo moni, ma le ola. E lea lua tu lava se tasi le tama, pe a le ui mai a tia. E lea lua tu lava se tasi i le tama. E leo fai mai e lea lua tu lava se tasi i le langi.
le e sa o le lei tau te o le langi. Ai, o le tau fia whaatahata atu e le nganga pa ia i lau finangalo nea fiafi. E pei wa langi le wa matele i ei tātou. Ai ngalo ai, le ai, e leo le au tū moni le nana, leina wina mai e le tua keriso. O lea, ina ia toi whaatasi o e maia. Amen. E le ai se si watu i le tamaa. Tesa nei, ina ua e whaolaina, o ai tangata le whaolaina i ai oe. Mo le tamaa. Amen. E sa le tilo mai e le tua i a tātou. Ia Yesu, o leu te sau e tāpena le ala. Ea, e toi o atu e whanau le tamaa. Toi o atu e la tau nei wa se, la tau nei wa le iloa le tamaa. Amen. Yo e na maliu mo tatu wanga sala, but Jesus didn't really die for sinners. Why? Because God never made sinners. He made people in his image. That's what he came after. Tangata na lana sauia la vea ayatu. Amen. Ele ilunga Yesu sa tauro whapea. Hey guys, I hope you're happy now. Bunch of losers. I'm innocent, but I'm up here because of you. No, don't ever preach the cross like that. O te lau nga ina sa tauro Yesu whapena. E se alau tilo mai Yesu. Amen. Ia te ia lei lunga sa tauro bea. Hi everyone, I love you. I know each and every one of you. Te loa leo tō umata tō tasi. Ranga no whai au tau. Amen. O te leo tau tau atu lunga sa tauro. Ina ia whai au tau matangata tāua. Le hai. O leo te lunga sa tauro. O na tau te tāua ia mātou. Ta māma au. Manganga pa ia. Amen. A toi titi awa. O tātou tu te whaatasi lo lea. I'll make everything new. That's his heart from the cross. Pa mai le peresul lua, i le oli sa tu'u iona luma. He endured the cross. Oli, alea. Ese la vala nau. Lona oli le vai mai. Wai, watu fantasi ta malan whanau. Amen. Le sasa, le tauemu matala tangata o ia lunga sa tauro, ta ma, whama ngalo lato. Amen. Isa, e au tilo mai e tangata, ese ala nau tilo le piu tato. Amen. Hallelujah. Mo pe teru e tolu, fai po sumal valu. A wao ke risa fo ina ti nga ina o ia whaatasi moang sala. O le ami o tonu le sui o le ami o le tonu. Ina ia ta ina e ia o tātou i le atua. Na whasi o tia o ia i le tino. A ua whaoleina mai i le anganga. Amen. O nei mea umatutupu ia le almafu anga, ina ia ta ina e ia o i tātou i le atua. E le whai mai, ina ia ta ina tātou le langi. Tau mawa mai. Whataua te le tātou le langi, ma pei la le whai ai lolfi na ngalo le tamamo o e maau, ai wa pei na whadaltali ai le langi. Me siri lewa i passport, sa o e langi. A le ia le porka lamme le atua mo tātou. And that's eternal life. Amen. Ole ola na, olea, olo malama. O ai le atua. Rauta maa. Malike riso na ia awina mai. O kai. It makes you unstoppable in laulangi nei. Makes you untouchable. Leise me o mea oe e down ai oe nga oi lau oli. Pa e malama mai mea ia.
O le ola na e whaavavau. O le ola tili lava na. Amen. Hallelujah. Johannes fu fafa I po sul valu. Johannes fu fafa I po sul valu. O te le tu ua o tau o matuoti. O te sau ia te o tau. Amen. Pai mai Yesu o upu e tautala I o ia, o upu e watu o lon tama. The words I speak are the words the Father gives me. Amen. Lona winga ia, na watu e tama, fai iai o la taua matuoti. Fai loa iai. Amen. Hallelujah. Praise God. Tau te loa I fai tau o le tuspa ia. Ele matuoti tau te le au so. Amen. O le tinao Ioane ma se misi le na sau. Oh sorry, o Jakopo fo. Ia, le na sau fai mai, le li ie, ai o lo malo, no foli sio tamai lo ju tam tau ma lo tuanga vale. Pai, ola e soi fuala tu matua. O isi au sa ole na, ina wala tu Yesu wala au e muli mai, na tu ula ia la tu penga, I la tu tama. Malau whainga luanga, ai o mai muli aki Yesu. Amen. I le sila whanga le atua, e lo tala noa le atua le matua oti la le tino. O lai tala noa le atua le matua oti la le anganga. O le atua le anganga lava ia, na whai e ia tangata I lona whaatusa, lona winga ia, o anganga fo I tātou. Amen. Whai mai Yesu, o le au whaia o tau ma matua oti. Le ai. Whai mai, o te le tu ua o tau ma matua oti. Te minei, o le tau te matua oti, au te le tu ua I la o tau whapena, o te tau sau I a tau tau. Amen. O le upu leo le matua oti, often, e lona winga wha le nauna, e fo lona winga wha veape. Amen. O lona winga wha le nauna. Amen, amen. Okay, ya tatu. E wha metu spa ia o na nofore I lalo Yesu maoa o le moto tanga. Le ala te fia whataitai a Jesus, amen. Hallelujah. Wal man, na yo tau na nofo mai a le te tuso. Manga ya mo ya mele le ngofo so. O lona winga la fa le nauna. O le na wa le isa ta ma positina. Amen. Wa fatherless. O le si winga le o le orphan, o le comfortless. Amen. Yesu tom fai tu fasa mo tu sa foi le lo se si wa matuoti po se si wa le ai se ta ma po se si wa le fa ma fana ina le lata mai le aso ta ma o le tiute sili le al ta ma o le fa ma fana il fa nau ia ma le ainga. Amen. Fa mai Yesu o te alu ai a wina mai le fesoasoani. O le si winga le upuna, the helper, the comforter. Amen. Praise the Lord. Te ilo tau sanga nei. E lua waso tama. Wa umale aso tama I Samoa. O sau las falele a lefa mai o le aso. Amatanga o se te malta waso tama. The Lord works in mysterious ways. Olona winga la le fa beape. Olona winga la le fa beape. This is the verb meaning of the word often. Say watu mumul fa petania. Mai to stray, drift, wander off, or lose one's way. Amen. Fa Samoa o se si você pe o maulen fai mai. Amen. Ma moi você. O se si você, o se si wale loa,
seisi walu ese, whatever ese, po watu ua le ainga. Amen. E mawhaina so I fua lava o mātua I la le tino, a laite ofen I le sila whanga le atua. O laite mātua oti sila whanga le atua. Aisea, e te lo whaatasi atu I lo ta maa whale anganga. O ia lo ta maa whale anganga. Ai este tatu maftanga le fiafi nei o mali liu uma o whai langi fo launga o mātua. Fina ngalo ta maa whai loa tu ate o e ponei o ia o lo ta maa lea. Na te whamawhanawhana ia te oe, na te taitai matausi ia te oe, na te whaasino atu lo ala e tau na e savali ai, lona whina ngalo mo oe. Amen. Hallelujah. Maia, lau matala mai le whale, le whaitotoa, Yesu le ala. Amen. Le isi al watu tamaa, vanga nai ala atu ia Yesu, le wawa no le whaitotoa. Mena te whai atu ai, I le whaitonga whiti o ti Apollo lea. Amen. E whaatantali tātou wele lewe ne laulangi le nganga le neti ke riso, anti-Christ. E le tau te whaatali seisi voi sauwhi mai o iol ke riso pea, sau le ti Apollo tongi mai ana teaching ia wapea. Amen. Ia malu watu ia maisi. Aisea, o ia ngoi. Ele sau ngoi fai mai talo falava tau a inga nea fiafi. Ia o ta wha, ia e lima tau sanga o ngoi. Ia fai ase ia le ia sa experience ile nei fo I taleni. A le ala toi alu. So fa tali to momoe. Talos fulua sau loa. Ai moe fa lei. Fa se fua. Le ai. E tammi mai te lei loa. Fa pe o sa wo. Amen. O ia na tonga fiti tongi mai le langi. Ia ma e nofo ia ma e le alu ai al tama. O le tele whanau le tua le ai. Wa, paolaina. Oh, wow. Yeah, wa. Pauni mo langi. Oh, wa e o tama. Yeah. Wa e alu le ia tama. O ia tau na walu iai. La fai mai Yesu o ia le ala. Pa mai le se sau o na winga lai a. Dalan ta penga le ala tau te o tama. Le la matan si ilo leo se. Tama. Amen. Hallelujah. Amen. Lai fa tali mai tama. Te lea fina ngalo tama lai e mo e. A le tau tea, ia na tat whalongolongo I la unga. Ia, ma whai tau tuspa ia. Aia, ele lei uma mea nā. Ai le sui e mea nā lo mafuta I lo tama. Amen. Se ta whalanga e, o te lei alu sa ngon tuspa ia. E te le tau alu sa ngon tuspa ia te alu il tama. E leo iese angelo tūl whai toa. Whelo tuspasi. Fia tau sanga nai whaolaina ai. O ie le ai. Ei, pe whatoa e whaolaina 5 minute. Tama. Yes. Amen. Te le tau alatu. Vone le tūlau tō. Le pai le foe mapuriko. Pe whakalaiga. Amen. Malau tala noe tau a inga mawo. Ala wa la tu e fa le tu. Sole. Oh, sta kama le sole. Amen. E si tangata na a ti pasika. Na fa ola ino atu le lotu na sa ia sa lotu ina America. Amen. Se sa o tu ale pele lo penta mumu atu. Ai ina o whaalaina, no whaalaina Amerika, o no whamasi o tō whine leo mua, le tala imu. Ia, o lae whaalaina, lau o lotu. Ia, o na lo whaalaina, o lotu ai lo. Uma ina, o lotu la ungutuspa ia whaperetania fo.
Amen. So, ila matanga ma le fai le ina o lo langa fa le nganga e pe o le ngangana peritania. Amen. O le telefoi la ma maftanga ma le tu o te mina pe fa peritania. Aisha, langa o me eu te fa longo i ma le upo le tua o me ana te la ua ia tama. Tama. O pai tawa ni lu tus pa yo. Pai tawa ni fa longo fo la unga ni fa me wa mi o tonu o ia ale tua. O como to yo fa fe tai tama fa mai sa ile le tua e tapua yatu ile anganga male in Fapetania fa mai God looks for those who worship him in spirit and in truth. Truth. Eleise me moni sili etu le fionga pa ia le tua. Ai alu lan mamalu le tua. E alu sau mai lo loto. Ai male truth. Le upo le tua te la ua iai. Ai sea, lango le upo le tua no le me moni le fa maoni. Amen. Praise the Lord. Le lotu na watu nei la na ti pasika na walu fo se bala audia mai fai le altar call o luma te lia fa altanga. Amen. Se tama vo ia so le foi le longa fikangi si talu macho vo le ku kama tu va bem la fai le worship. Ele si ia lima wa ele masangi e lato ta ele 11 fa olin. Amen. Yo mata ia le lawa yo tino mai so malingi loi mata le sio tamana. Amen. Malingi loi mata pupula fa pe la tamanga lunga ayo pupula le langia afa mai Amen. Like communicate lona tama. Elo fai mai le tua. Ke alu e sau mai fa pe nga. Au ke fia gangsta mai a. Ke le lo o le kuosi. Le ai. Amen. La fa pe mai tama. Yes. Amen. Fai mai Yesu. Afa peo ki kalangoa sai mai foi le tua. Amen. So ta I mai o ia mena te iai. E te le tal no atu mai na se le mau na te tal no mai ai. Le ai lo ia le nganga. Amen. Hallelujah. O le upu e fasioti a le nganga e faola. The Spirit gives life to the word. Amen. La tu pangu la ata I know what you mean. O te fa malama mai o le upuna. Le te malama li mena te fia fam tala mai. Amen. Hallelujah. Fa mai le upo le tua. A fai wa ya ke riso se tasi. Lord Granito lima, ia se fai tau. Lord Granito lima. Fai upo sfumal fitu, ia mal sfumal valu fa mole lava. O le nei, a whaio ia ke riso se tasi. O le tangata fauia, uma mai mea tuai whauta. O whaafawina me uma. O mea uma fwoi mai lea tua ia. O uma na whaalelea e ia o I tātou ia te ia. Talu Yesu ke riso. O tu ina mai fwoi ia te ima taulinga renga o le linga. Amen. Anointed, ata te whaitau tu spaya. Whaftai brother, oka, miliona. Whai mai, a whai o ia, a whai o I totonu o ke riso se tasi. Amen. O le whamtalanga sa o ana, a whai o I totonu ia ke riso se tasi, ua tangata fou. Amen. Ua mavae mea tuai. Whauta ua fou mea uma. Ngā luenga nā ke riso len whai.
Amen. Hallelujah. Fai mai le moli mau al tusi a Roma, o le whaalinga le na ave l'apostolo Paulo. A latu I Universite Tuspaia po Theological Places, onga foi o Tuspaia. E tau e la taule o onga lea o le Pauline Revelation. Amen. Le lau te lo tam fai whaatene po. Pe e tau o le waalinga lea Paulo. Na la pe tau pe na the Pauline Revelation. Amen. Ora, o le mea lilo le na ave le tala noa ia le Efeso tolu. Praise the Lord. O le mea lilo na whaali atu le tua ia te ia, mo le au ngā tupulanga muli nei. Ia muli nā la tau, le amatanga nā le au ngā tupulanga muli. O le au ngā tupulanga o le whea ngainga fau. Le au toi titi a uma. Amen. Whai te toa le a whio mai a leri. Praise the Lord. O ia lale na, ke riso le na sau, I lunga o le sātau, le whai mai, na ave ia tātou wanga sala. I lona tino I lunga o le la au. Ta umai naia, o lunga o le sātau na whaanga sala ina I le tua, Yesu, I tātou wanga sala. Amen. O ia le iloa se anga sala, na whaanga sala ina. Whawhena whaanga sala ina le tua. Tu ue le tua, a tamu, a inga sa a tamu, lava maanga sala tu ui to tonu o ke riso I lunga o sa tauro. Ta tala ia, ta lia ia, ta tuanga sala, ma tātou. Whai mai le tuspa ia, ona fōlinga le wale peo se tangata soifua. He was marred upon recognition. Matua I disfika la valona mawhau. Ona fōlinga ma rei lopo o stangata po ai. Amen. Ai sea, anga sala mai a tamu, e o isi le whana nau mai, tu whatase le tua, tu utotonu o ia. Amen. Wai mata yo wata te le whaolaina, ma wata leo wai whaolaina. Tango tu whatasi, te leo le se nga, esa. Te vai tu lo wata te le whaolaina, wai pisko inga, so pese lo makua so le, vai whaolinga, whau ia, ngumi umanua au. Amen. Te vai tu, wo. So le vai pe va vala mas fungala au, ia matala mai o whaolinga. Amen. Vai pe totala vou, te pe wai se oli o whaolinga. Amen. Hallelujah. O wata nā te milena whaolai nai. Awale tu waiata whai te milena sol muli I tua. Wa te milena sol muli I tua to whaolinga vai wapea. Amen. A whonga mai. So wale ini me whai atua se illustration. Aia. Le teimina tu wai le tua tātou to tonu ke riso. O man teimina I le joe ave sea. Amen. E o le whaavavau lava. E tātou te to tonu lava o ke riso. Wa ao uma le tua me uma. Amen. O ia lea, ele I liutino tangata, o ia lea na afu ai me uma. O ia lea na whaia me uma. Amen. Sau lo liutino, toi tu mai le tua me uma I tonu ia te ia, alu watu se oli, toi whaolaina, toi whatu mai, alai ai a matatou. Mea nā lewhai mai ai, a whaiwa I to tonu ke riso se tasi u whaolaina, awala I to tonu ke riso o le tatou talia o le whaolatanga. A vea o ia mauali I mau whaola. E whaolaina I lo, oh my gosh. Au te poli. Truth is better. Amen. Truth is better. Le finangalo le nganga le tua so ta tu me moni ia e se sa o loto ai. Ma avea me moni ia e a faina pe fuli la fuli ngolo. Ya. Filiu wa ia foi le oi pe lungo papa ki foi le ia fai mal liu ke wa mu. Foi mal liu ke wa mu. O malo vai mai, vai vela. Amen. E fai
Ia fia ai lo langa malo sabalinga faleanga. Amen. Hallelujah. O mea ia, e te le mau fae e o lima. Pe ta wha te de se ministry time me fae e lima ia au. O le mea moni le watu, e wha sa loto ai oi. Amen. E le mwhen fae e o lima ia oe, e umana ve ese vai toa la te ni. La te, se wala ve sa koe kumai o lele i maua. Nei, o tele na o whanau o le tua le iai. Mana o ia, mana o whawhaingo fie me uma. E awane I study, awane I whaitautus pa ia, awane I se o langa talo, pa awane me sa o tangata, se si, whae e mai lima. Thank you. Oh, yes, yes, I got it. Ale umma tu Sauniga e o fale, o toe lei, no, umma le mea. Ale me moni. E pipi ia oe. Pipi ia oe langa leile nganga moni le tonu. Le nganga pa ia. E wha nga lua le nganga pa ia oe. I mea moni ia le upule le tua. Wha tino ia. Wha le leie ia. Praise the Lord. O te pole, tau te on time ane la uma. Amen. Wina mai e ia ke riso. Lantali lea ia oe. Pawhita uli umana te iai, lantali leo ke riso. O le mea la tatou whai, o le tatou o tu tonu ke riso. E ala le whaoletanga. Amen. Pa mai loa ma le tua, na wai tu tonu ke riso, me uma tuai, me uma gone. Ma vai, me ufou uma ia, me ala na lo fasino manga lea. E le tua langa I me len tupu. Ma vai me tuai, fou me uma. A langa taimi nau lai tete ai. Ma vai me tuai, wa fou me uma. 4 biliona tangata lalangi. Tali le tua ke riso. O tumai. Tali le tua ke riso. Amen. Whaalaina tangata, papatiso ia, tu uma ia tono le tua. O mea tau tau noai, o valua awhe tau sanga talu aina maliu a Yesu. Toi tu mani malo. Ia tatou le lewa ning tatu whaalaina. Ai le upo le tua mani mawhawhawa le tua. Lasa e iai to tonu. Peia na sila fia e ia o Yesu, o le mamoe le tua na fasia le whawhaina lalangi. Sila fia le tua o e mau, o le atatou lunga le ele nei. Amen. Mai Samoa, o mai tono kiwi, New Zealand, Aotearoa, mauai ke riso, mai to tono ke riso, tangata whauloa. Amen. Hallelujah. Se ta whaalangu te whaalungo lo le pese nato e alu tua o mawhauwhau, e whailo mawhauwhau e sau i. Se langa matua I mo I au te whanau tau mo le lau manamba mo meu emotions mena. It's just feelings. You tell it, stop. In Jesus' name, stop. Mawhawhanga, awange koe mawhawhau melea. Wailo, awa. Aka sala, keke aka awa. O lau nofo ia me o tonu. E panga e tatu to ino mea. A whapalangi whai mai, that you would die to sin and live unto righteousness. Ai whasa moa tatu toi ina whai mai, ina ia tatu te amanga sala, ai nofo ia mi o tonu. Ai sea, tu mai el ngangana malamalam sa moa. Ea, a te o te Mola, ke li mai lea, ka ke wa uma. Bali. Awal ko ku sa mo, wa uma. Amen. Tau bala au mai, awal kali ke fongi. Angape kali mai, e ke koe kasi ala fa yakule, e ke koe vili mai loa, o ka ua mo oilo ko lua. O ku loko lua mo uso fasiro bai. Wailo. Se meo ke va ai ya o awal lava ke ko sa vali mai. Wailo. O le wa peka, o le wa ila ko mai fanga le fanga. Waka fai keke ngi yaso sa kala e fai soli. Wai isa ka e ngofo nga pu e mengal va ngal TikTok. Yang ko le lungal TikTok fa mai ia se va ai le fai fe au manga ka. Amen.
Ia, au TikTok, praise the Lord. O mai a ke riso. To tonu lo ke riso. O ina o male ye plana le tua moe. Fa lo fasino manga faule na. Amen. This is the real gospel. Ole winga moni le nei o tala le lei. Ole a fatatia ese lo tangata tuai ai ofu ke riso. Fatatia ese lo story ai sawe avele story e ke riso. Story e pole ori le uka uega. Amen. Hallelujah. Se alangan me, la story na, la le wutuai. La ilunga sa tauru. Amen. O amo lo sa tauru. Le ai, ia le ki ola e ma fau so o iai. Na fa me Yesu e a fia muli mai e a. A wote su stai o ia te oi. Amo lo sa tauru. Mai muli lo. Amen. Hallelujah. Ia vi ia le tua. Lord. Mendia socio managi gista. Grondu shin la naingeze vava. O shoke de madazia. Unchugin daingon jate vendeles. Con blustuki ele manangongoste. Arrevi tosto para que sira. Hallelujah. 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 Tama wa avele upu se vaenga o le feau lau kalesia le nefia. Fa fitaitele o oe te mata ala e whaia lau upu. Anganga pa ia o le whaia o ngasili. Mea uma wa matou whalongolongo le neia fiafi. Au malo lo lau e kalesia lau nuu le neia fiafi. Fa o popo, fa malama atili, fa lau tele oe. Mea mata ngō fie, penina wa lingi mai luma i matou le neia fiafi. Ina ia ina i o matou tangata. Ia matou wola i pēr masava vali i lale anganga, e ua lava i lale tino. Ia matou tūn maua i le malamalama pei ona e iai le malamalama. Matou wa tangata wave ese mai le pongisa. O tangata o le malamalama. Ona o ke riso Yesu. O ia e a fua mai mea uma, e toe foi ai mea uma. Pa ia lo suafa. Whawhitai le ne e fiafi. O ani whawhita auli o whea ngai malo nu. Mai lava i le pito i matua se io o le pito i titi. Mai maunga te tele se io o i maunga iti. Ta mā o oe tupu au ia i mato. O oe o leo ina o mato wanganga. Le leo mā moe o mato wanganga. Tausi ma whaasao. Ma whanafana ia i mato le nei a fiafi. Wa leo toi matua oti i mato. Ai talu ai ona wa mato tu tonu o ke riso. Wai matu toi whatasi ma o tama. Ia matu talia ma matu malamalama lelei lau fe au le nea piapi. Ma matu a mata ona so ta ia tu loa ia te oelo matu. A mata ona matu tala no atu. A mata ona matu savali vali atu le ala wa umale tapena ina. Ma mafuta ma oe. O le langi wana o se whaita to a mātou te ulu whale atu ai loa a o le whea ngainga po o le mawhutanga ma oe wa e whina ngalo e a mata atu nei loa. A wa o tele mea o lo e whina ngalo e te whaasoa mai ai mātou tai tō tasi lau whanau. Fo i le vi inga ia te oe le nei a fiafi lo mātou atua i le suafa Yesu ke riso mātou wole atu ai. Ala langa tātou, amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Está teu pese. Oi, va pe auto te mai usi spese. Ya, wa uma awia. Ya, faftai lava. Ele foi está teu time tá tu mafuta ai, amen. Hallelujah. Ma o sa me anga nefia.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus, you're here. Covenant Lord and Redeemer. I surrender my heart. You have set me apart to worship you. Hello? In your presence I am complete. As I worship at your feet, you are holy, holy, holy is the Lord. Sing it again. Jesus, you're here, covenant Lord and Redeemer. I surrender my heart. You have set me apart to worship you. In your presence I am complete. As I worship at your feet, you are holy, holy, holy is the Lord. Hallelujah. Lewe fa fonga le upo le atua. O tō lauina le afionga le atua mo I tātou. Le tamau ainga ma le talio le atua mo I tātou. O Yesu Keriso lea. Le kalesia uani e tu au noina. E te tauna e tali atu I le atua. Fa I lolo wanganga fa fitai. O le watufa mai le atua e ala ilona tamau ainga fa le nganga. La me te le fa fitai ai oi le taimile nei. Acknowledge what you hear from the Lord tonight through His servants. Acknowledge the goodness and the faithfulness of God that you hear from the man of God tonight. Hallelujah. O atali o le soifuanga le nei o Yesu Keriso. O ia o le tali o whawhitauli. Avala au ia te ia, ma tali atu ia te ia. O ia o le tua o lo whawhonga mai. Hallelujah. Acknowledge what you hear tonight. Let God know that you receive the word from His servant. Hallelujah. Whaiatu oi le tua. Whawhetailo loto ia te ia. O lewa whaso mai le tua ia toi. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father God. We thank you for the power of your word. We thank you for the truth of your word. We thank you so much, Father God. Father, taile monio of yonga. Father, taile leise tasi. Wana o Yesu Keriso. O le talio mato whawhitauli. Father, taile mato walai malo. O Yesu Keriso. O le mato wa atu le tama. O le Yesu. Father, taile jele of yonga. Father, taile fetalai. Father, taile au auna. Father, taile tama aila whalenganga. Father, taile tufa mai. Malo fa so mai. O le ua mātou wa ai ua mātou maona. Ua mātou whainu ua mātou malilie. O le tua I lau tamau ainga whaleranga. Whawhetai tele. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Shout a shout of praise. Acknowledge the goodness of God. Hallelujah. Oh yes, Jesus. Hallelujah. Yes, Jesus. I surrender my heart. You have set me apart to worship you.
In your presence I am complete. As I worship at your feet, you are holy, holy, holy is the holy, holy is the Lord. O te le manatu e tu uloa lea wanoa lea. A whaiu e eile a fiafire nei e te le italia Yesu. E le iloe o el tamai te tauna e ui atu ia Yesu Keriso. O lo taimile nei. This is the golden opportunity for you to receive Jesus Christ as the Lord and Savior of your life. You heard the word and you heard the truth. And that is the truth. No one can take away from you. Tonight is your night. If you want to receive Jesus Christ, this is your opportunity. Hallelujah. Ele lava se afaina oe pe isau talia Yesu Keriso. Lela to usul aule peselea. This is your chance. Come, receive Jesus Christ as the Lord and the Savior of your life. Sau talia Yesu ole ali mal faola ole chalio fa fitau. Ile fiafire nei. Hallelujah. Jesus, you're here. Thank you, Jesus. Hallelujah. Just ya lava noa. Afaya tele italia Yesu. This is your moment. Hallelujah. I surrender. Thank you, Jesus. You have set me apart to worship you. In your presence I am complete. As I worship at your feet, you are holy, holy, holy. You are holy. Jamanatu elected asi. O tato umo e tono nei fale wo fa lai na umo e tato la mele tu fa tasi o ave se pati fa ta ia ile tua o le o tato la ngona mai le tua lona fina ngalo fa sino mo tato. Hallelujah. We thank you, Jesus. We come to the end of our service tonight. We give you all the glory, Father. We give you all the praises. Let your name be glorified. Let your name be exalted on high. You are such a loving Father. You are so great. You are so wonderful. We glorify your name. We glorify your name. We glorify your name. Yes, Jesus. Can we sing that song? Glorify you, Lord Jesus. Glorify your name, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Yes, Father God, see you are. May Father for you to live in a little, I left your name. Yes, Jesus. We love you, Lord. We worship and Adore you. Glorify your name in all the earth. glorify your name. Glorify your name. Glorify your name. Glorify your name in all. Jesus, we love you. Hallelujah. Jesus, we love you. We worship and adore you. Glorify your name in all the earth. Glorify you, Lord Jesus. Glorify
magnify your name. Spirit, we love you. We worship and adore. We magnify, yes, Jesus. Magnify your name. Yeah. Oh, yes, Lord. Magnify your name. Magnify your name. Magnify your name in all the earth. Magnify your name. Magnify your name. Magnify your name in all the earth. Oh, yes, Jesus. We glorify you, Lord. We glorify you, Jesus. We magnify you, Holy Spirit, tonight. Father, we honor you and we thank you, Father. We thank you for your word. We thank you for your word. Wa malio mato loto tama ilo lele. Wa malio mato loto ilo fa so mai. Wa mato langona ina le matango fio o tama. Fa afetai tele le moni. Ma le fa maoni o wa fioga. O le wa mato fa longo longo wa mato langona ina. O lo iai o le menei. Ma o lo iai fa tasi mato mai. Fa afetai tele tama. We thank you for your servant. Fa afetai lo o ona Reverend Tafa le tu. Le tama ainga ma lo so sia fa le nganga. Wa mato langona ina le leo o tama fa afetai tele. Ilona taimi malana commitment ya toi. O le wa mato mawa mai nei melele. Fa afetai tele tama. We receive it and we take it by fire, by force. Your word, this is the word for us this week. Au mato savali aile nei vayaso. O le mato wo mo mato loto wa malie. Mato telitonu wa fa au penga ina I mato. Fa au lau fa au unga mamana I lau au ona. Le poto ma le tamau ainga ma le loma ya te oi. E matou te maua mai ai pea me le leile atua. Wha manuia na yo matou matua wha le nganga o le matou te talo. Iai pea lau tau singa ma lau pui puinga ma lau leo leonga. Mau pea le malosi fasili ma ya te oi. Au a lava lau vala au vala au ina I tama. Wa le taita ino lau e kalesia. Wha manuia le ta ape atu lau e kalesia le fiafi. Lango maluina whainga malo longa le neipo. Mātou malolo atu iau ao mātou wala whai mai le tai ao momua. Wha fo I levi inga I ante o elo mātou atua. Lava singa matiu te whai on nei vai asu. Mātou lafo I atu I ate oi. Manui o mātou whaiva ono o e tama. Whaaftai tele nei o whiafi, whaaftai nganga pa ia. Whaaftai asu kariso, whaaftai tama. We acknowledge that you are here with us. Let your name be glorified. Hallelujah. In Jesus' name, God's people shout. 1, 2, 3. To God be the glory. Forever and ever. Amen. We are malolonga nipo. O te tamo e maleafi, o te tamo e maleafi, o leafi e mumu I lau loto. O te tamo e maleafi, o te tamo e maleafi, o leafi, o leanganga paia. O te tamo e maleafi, o te tamo e maleafi, o leafi e mumu I lau loto.
e maleafi, o te tamo e maleafi, o leafi, e mumu I lo uloto. O te tamo e maleafi, o te tamo